ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله، ثم إلى روح سيد المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى، ثم إلى روح سيد الفقيه المقدم محمد بن علي وعلي وصحبه، ثم إلى روح الحبيب علي محمد بن حبشي ووالدنا ووالدنا وأموات المسلمين أجمعين، وإلى حضرة النبي. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يختم وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد بالسخا والوفاء تخلق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد قصر وسهل ما قد تعوق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا رب صل على محمد. يا
على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الله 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 ما لنا مولى سوى الله. الله الله ما لنا مولى سوى الله. كلما ناديت يا قال يا عبدي أنا الله. كسر قلبي أنتم أهل الزمان أو أجبتم يا حبائبي وعلى الدنيا
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبثوث بالوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه خلق الحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائد الملة ما جرت به في أقداره القسمة صلى الله عليه فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده
رحمة تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب وما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما عظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإنسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود وتعثر في وجودها كنف الوجود وترزت كل العوالم بطراز التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرب الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه تزل الحق بعالم كرس الواسع كالذي ينقض بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا كالنسر أفراده بتعداده ولا يمل تكراره بكثرة ترداده حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان صلى الله عليه شرف بوجود ثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه يا لقلب سروره قد توالى بحبيب حمل الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور قمر الكون بهجة وجمالا قد ترقى في اللص على مقام وتناهى في مجده وتعالى لاحظت العيون فيما اجتلت بشرا كاملا يزيح الضلال وهو من فوق العلم ما قدرت رفعة بشؤونه وكماله سبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يحدث عن نفس اللسان ويحار في تعقل معانيه الجمال انتشر منه في علم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نورا فتبارك الله من كريم جرتنا آيته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم نور من أنفسكم عزيز عليكم حريص عليكم المؤمنين رحيم فمن فزع هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرب الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها بالصدور من الإيمان قواعد وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد صلى الله عليه وأشهد أن سيدنا
ونبينا وحبيبنا محمدا الصادق قوله وفعله والمؤمن لله ما أمره من فرده ونفسه صلى الله عليه وسلم أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه كان في ظلمة الجل للمستبشرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبحر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في موادن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه صلاة يتصل بها روح المصلي عليه صلاة يتصل بها روح المصلي عليه وينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه وينكب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين اتقوا سوة المجد بقربه وتفيأوا دلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما أكثر الأخوان بنشر ذكراه النسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى لهيبته جميع رسومه لهيبته جميع رسومه يا خير مولود يا نبينا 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 يا نبينا يا خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى لهيبته جميع خصومه لهيبته جميع خصومه يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا
بقدومه يا خير مولود يا نبينا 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 يا نبينا يا خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى لهيبتي جميع خصومي دلت لهيبتي جميع خصومي يا خير مولود يا نبينا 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 يا نبينا حبيب المصطفى طه الذي كل العوالم قد بدا من نوره هذا حبيب المصطفى طه الذي كل العوالم قد بدا من نوره يا خير مولود يا نبينا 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 يا نبينا يا خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى لهيبتي جميع خصومي لهيبتي جميع خصومي يا خير مولود يا نبينا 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 اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أثار تخصيص البشر الكريم بالتقدير والتكريم، أخذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة الغامرة صلى الله وانفلت عقيدة التصوير العالم المطلق الجمال المشهود بالعين الله في الكمال المطلق والخصيصان الزين، فقال ذلك الجمال الميمون بالأصلاب الكريمة والبطون، فما صلب إلا وتمت عليه من الله النعمة، وهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه يتشرف في موطن استقراره وموطن خروجه، وقد قدت الأقادر الأزلية ما قدت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، فخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأعصاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر صلى الله عليه، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر، فتعلقت همة الرب بهذه الحروب بأن يرقم في هذا القرطاس ما ولديه من عجائب ذلك النور معروف، وإن كانت الألسن لا تفي بعرش من شر أوصاف ذلك الموصوب تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين، وإلا فلنضرب الأقلام من شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظت من شر أشراف المخلوقين وما أكرم الله به في موليه من الفضل الذي عم العالمين صلى الله عليه، وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، دع التألق بهذه الحضرة الكريمة ولا يجد الشوق إلى سماء أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع فيتروحا بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما شفى له الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل، الشمائل التي أحسن الشمائل، وهنا حسن أي أن نثبت ما بلغي لنا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار صلى الله عليه وسلم، يتشرف بكتابة القلم والقرطاس وتتنزل في حدائقه الأسماء الأبصار والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المنشورة أن أول شيء خلقه الله والنور المودع في هذه الصورة، ونور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم صلى الله عليه وسلم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جبر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر، إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم
وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعدت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت نشاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وطون من شرفت من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبي الكريم عبد الله بن المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي في مخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها وضمت أشياء بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها. فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا فلا تشكو منه ألما ولا عللا حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على هذا العالم ويوضع فضله وتنتشر في آخر مجد الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وآله يا نبينا الهادي العلاني يسير ونور الأقوال يا نبينا الهادي العلاني يسير ونور الأقوال أعطي عليا وارعاني أعطي عليا وارعاني بما أتى في القرآن بما أتى في القرآن يا نبينا الهادي العلاني سر نور الأكوان يا نبينا الهادي العلاني سر نور الأكوان عطف على
متسابقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة مؤمنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام
إلا تأتي حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات تضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقل في البطون والظهور فأنزل الله في الوجوه ماية التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتنظيم ببروز هذا المنزل الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب الأوان هذا الحبيب اللهم صل وسلم علمت السماوات والأرض ومن فيهن بترهيب وامطار وجود الله على أهل الوجود تسد وأرسلة الملائكة بتبشير العالمين طائف سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كسفت إلى هذا المسطور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور صلى الله عليه وحفظ الحق الحكم على من تمم الله عليه النعمة من حواس الأمة أن يهدر عند وجهه أمة تأنيسا لجلابها المقصود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود وحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة العاسية وما من الحور من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فتوت الذي رتب الله على وجود وجود هذا المولود فانفلق سبل الكمال من النور عن نموت وبرز حامد المحمود مسنا لله بتعظيم والسجود محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب
بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اقربوا يا أهل المساجد فهزار العيون ضرت واستبقوا بجمال الخطب حسن تبارك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بساعة مستنير ليس ينفر حيث أوتينا عطاء جمعا فهو المؤثر يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صل يا ربي كل حمد جل أن يحضره العاد إذ حبانا بوجود المصطفى هادي محمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مؤميا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجده والسماء وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين
وموضع ولادته وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكحولا مقطوع السرة، تولد ذلك لشرف عند الله عيد القدرة ومع بروز هذا العالم وظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب. فقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أم الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يديه فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشمس فظله ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض كسور الروم. قال ثم ألبسته ورجعته فلم انشد أن غشيتني ظلمة ورعب وقشعريرة عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذاك بي؟ قال إلى المغرب. وأسفر ذلك عني ثم عاودني الرعب وظلمة وقشعريرة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذاك بي؟ قال إلى المشرق. قال فلم يزل الحديث مني على بال حتى بعثه الله وكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهن الآيات والبينات بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه وأن عين عنايته في كل حين ترعى وأنه الهادي إلى صراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تدرك عن كتابة بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأول من مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورقا فالرؤوف لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السر واللفظ المعطي على معنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع صولة أخلاق العبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأنقياء من البرية صلى الله عليه. ومن نشر الدين تعترض الطرق والمنازل وفي عرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف الخصوصية فما من خلق بالبرية محمود إلا وهو مطلقا عن سيد الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجره ومكانه أصعف عز قد على مجر وقدت على نجم السهام عنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما فاد العلم من وقع مولد النبي الكريم وحكاية ما كرم به هذا العبد المرد أمسك إنك القلم في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحصل ختم كما يحصل التقديم، فعليه أفضل الصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. إن الحبيب المصطفى ذو رأفة وذو وفاء، وذكره فيه الشفاء، إذا تمادى بالعلل، وذكره فيه الشفاء، إذا تمادى بالعلل. إن الحبيب المصطفى ذو رأفة وذو وفاء، وذكره به الشفاء، إذا تمادى بالعلل، وذكره به طول المدى نصر على كل العدا. ملنا به طول المدى نصر على كل العدا. ينصرنا بروحه نقول، يسرنا أن يهتدى بروحه والمقر. إلا حبيب المصطفى ذو رأفة وذو وفاء، وذكره بالشفاء، إذا تبادى بالعلل، وذكره بالعلل. يا نفس طيبي باللقاء، يا عين قارئ أعينا. يا نفس طيبي باللقاء، يا عين قارئ أعينا. هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا. هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا.
صلاة بالسلام المبين للنطق التعين يا نبي صلاة بالسلام المبين للنطق التعين يا غرامي صلاة بسلام المبين لنقطة التعين يا غرامي صلاة بسلام المبين لنقطة التعين يا غرامي جاءنا حق النذير مبيسا مسلا سبل الرشاد أياما جاءنا حق النذير مبيسا مسلا سبل الرشاد صلاة بالسلام المبين لنقطة التعين يا صلاة بالسلام المبين لنقطة التعين يا صلاة لم تزل تطلع عليك كمعطر المسك تهدى إليك صلاة لم تزل تطلع عليك كمعطر المسك تهدى إليك صلاة بالسلام المبين لنقطة التعين يا صلاة بالسلام المبين لنقطة التعين يا والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علاوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علاوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي يا ربي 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 يا ربنا صل وسلم على نبينا من المعلم ربنا صل وسلم على نبينا من المعلم محمد والمنادي محمد والمنادي رب العالمين ربنا صل وسلم على نبينا من المعلم ربنا صل وسلم على نبينا من المعلم محمد والمنادي رب العالمين ربنا بالخلق العظيم خلق تاجير خلق كريم ربنا
سميع خلقتنا حسن التقويم حسن التقويم أتمم خلقنا يا عظيم ربنا صل وسلم على نبينا من المعلم ربنا صل وسلم على نبينا من المعلم محمد والمنادي محمد والمنادي رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الفاتحة. Ada 35 perkara yang dihimpun di dalam zikir. Jadi di dalam zikir itu ada kemegahan, ada kelebihan, dan ada kemuliaannya. Selanjutnya yang urutan yang kelima, al-khamisatu syukrul dawarihika fi ta'atillahi ta'ala. Artinya yang kelima, maskul segala anggota mau dalam taat akan Allah Ta'ala. Sibuk anggota kita umat berzikir ketika hati kita berzikir, ketika hati kita mengingat lawan Allah Ta'ala. Makanya bila orang berzikir itu pada kawasan ini, orang berzikir itu bujur-bujur bandak, berwudu, menghadap kiblat, duduknya di duduk yang bagus itu duduk tasyahud akhir. Duduk tasyahud akhir atau sembahyang itu yang bagus duduknya. Jadi kada bismillah sebenarnya duduk tasyahud akhir, menghadap kiblat, kemudian memakai sarana tasbih, lawan kalau perlu berbajak, sekira khusyuk akan hati, sekira lebih hudur, lebih hadir, lebih ingat harta berzikir. Jadi bila orang berzikir itu, bila hatinya sibuk berzikir lawan Allah, anggota badannya itu otomatis sempat berzikir juga berdasarkan dengan disyariati berzikirnya bujur-bujur pada sambil. Apabila orang ada yang membawa tasbih kemudian berkawasan sambil mengetik tasbih, otomatis tuh di kita itu rata-rata orang mengetahu insya Allah sini itu mengamalkan salawat ataupun mengamalkan yang lain istighfar ke apa. Kalau yang mengamalkan zikir itu alih dia membiasakan hatinya dengan haratan zikir ini beristilah hanya kawan bujur-bujur tembus. Tapi bila nyebut salawat ataupun beristighfar biasanya kawan pakai ini tasbih yang digital. Bagus tasbih digital kah? Bagus tasbih yang ada nih? Oh, bagusan lah. Bagus tasbih itu sebenarnya dia. Apalagi kan tasbihnya fuqaha misalnya atau apa. Karena di setiap gilingan tasbih kita sebiji-sebiji itu jadi manfaat kesan kita karena tahun tasbih ini bila sudah diamalkan orang puluhan tahun biasanya ada fadhilnya di dalam tasbihnya itu ada barakahnya. Kenapa? Rancak diisi dengan kalimat-kalimat husna. Jadi baginya itu ada berisi karena rancak sudah diolah jadi tasbih. Tasbih ini bagi kita kada bid'ah lah, bagi beberapa kita kada bid'ah. Jadi bagus dipakai tasbih itu. Ada sampai ulama memadahkan bila ianya ketujuh membawa tasbih di dalam kantongnya walaupun kada terpakai tasbihnya itu kena menjadi saksi kebaikan dasarnya di akhir kiamat. Walaupun kada terpakai tasbihnya tuh jadi hiasan orang dibuat dalam kantong mana aja bawa tasbih, itu jadi saksi yang baik karena hari kiamat. Menang di bawah aja tuh apalagi ini bawa berzikir tasbih. Menandap harta tasbih ada apa? Menandap menemukan dapat anu guru aja tasbih bukan dagingnya, batangnya ada ranting, ada ini kan rantingnya itu murah. Apabila tasbih bukan itu
anda pada larang kalau berdua anak pemuda berapa juga asal bilanya berisi tasbih melarang itu jangan ibadat lawan tasbihnya pemangkang berisi dia takkan ke kawanan yang membuka tasbih nih di maulidan atau di majelis kawan mantap dari kongsi wah biasa kiri kanan gitu biasanya membongkar salahnya mandaknya bakajut sebulan menit coba bunyi notas tasbih bukan mereka cekkan ke bunyi kajut mandap jauh-jauh di pokoknya melihat ke kawanan larang atas ada pengelarang 2 juta aja kawal aja jangan nambah baratan itu gasar kita sarana beribadah. Ini pandangan awal lah. Tapi bilanya kita tetamu lawan kawan yang ketujuh pamer itu andap di dalam hati kita husnuzon berarti kawan yang ketujuh mengamalkan suratul Quran wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kawan yang ketujuh benar mengurayakan memisahkan nikmat-nikmat Allah yang datang pada kawan. Nah gitu kita mendengar orang membina mengarayakan rezeki tadi. Bagi orang kita ini jangan hendak mengalihkan rezeki ke orang lain. Siapa tahu pas kita menimbulkan rezeki nikmat lawan kita tuh orang tuh lagi kesusahan makin kesiap jadi bila ada nikmat Allah syukuri kepada Allah. Tapi bila ada kawan yang berkisah masalah nikmat Allah kita yang mendengar andap di tempat hati kita bagus bahwa kawan ini mengisahkan nikmat rezekinya Allah luar biasa. Kemudian yang keenam as-sadisatu qurbul malaikati minka wa sururuhum bidzalika. Artinya yang keenam hampir malaikat daripadamu dan suka mereka itu dengan yang demikian itu. Apabila orang yang ketujuh berzikir malaikat itu berbarang apa nama barang malaikat maut ke malaikat yang lain kah? Bila di sini dianggap qurbul malaika, al malaikatunya itu dianggap di dalam bahasa Arab dengan alif lam ma'rifah. Bila alif lam ma'rifah ini berarti yang dikehendaki di sini adalah malaikatur rahmah, malaikat pembawa rahmat. Yang lain lah malaikat itu tugasnya. Ini malaikat pembawa rahmat berarti sama yang kayak dalam Al-Quran innad dina indallah al-Islam. Innad dina itu kalau lagi itu sebenarnya di belakang itu pakai Islam. Innad dina indallah itu cukup. Ad-din di situ sudah ketahuan bahwa ini yang dihendaki oleh Allah ini kada lain kada bukan kecuali agama Islam. Kenapa tandanya dinnya itu kada isim nakirah aja beberapa orang belajar di pondok itu. Ini isim ma'rifah itu ditandai dengan apa? Ada alif lawan lam. Jadi alif lam ma'rifah. Sudah pinandu sudah bila di ad-din ini pasti agama Islam. Kada mungkin agama lain. Qurbul malaikah ini berarti yang dikehendaki dalam ini adalah malaikatul rahmah, malaikat rahmat lain, malaikatul maut lain. Malaikat maut makhluk Arab lain. Wasururuhum bidzalika. Jadi malaikat rahmat ini berbarak, kemudian malaikat ini gembira, senang, suka dengan orang yang mengamalkan zikir, senang melihat orang berzikir. Kemudian Allahi taraka wa qawm ma'ala tartibin wa la tahdidin. Artinya yang tujuh hampir Allah daripadamu dan adalah ia sertamu tiada berhad. Nah, dengan tiada berkaifiat dan tanpa had, tanpa ada batas. Jadi Allah Ta'ala itu ujar di sini itu memaraki orang yang berzikir. Jadi sebelumnya itu Allah itu jauh kan? Nah, sebelumnya Allah itu jauh kan ada. Artinya yang memaraki di sini, bila ingat kita berzikir berarti kita mengingat Allah. Nang jauh itu sebenarnya makhluknya lawan Allah, bukan Allahnya nang berjauh lawan makhluk. Kenapa jadi makhluk yang berjauh? Ketika ia zikir, maka nampaklah dekatnya dengan Allah. Karena ia mengingat zat Allah tadi. Apabila ia kadang ingat lawan Allah, berarti nampaklah jauh punya gitu. Jadi kurwah ini Allah
bukan sebenarnya Allah sebenarnya sebelumnya itu jauh. Kada tahu lawan makhluk ini kada. Ini bukan berbalik memaknainya. Sebenarnya makhluk yang menjauh dari Allah. Dan cara makhluk menjauh dari Allah itu apa? Inya kada hendak lagi mengingat ataupun kada hendak lagi mengingat lawan zat Allah. Kada hendak lagi mengingat bahwa Tuhan itu ada. Kada hendak lagi mengingat bahwa aku ini diulah oleh Tuhan. Aku ini dijadikan oleh Allah. Ini berjauh. Ketika ia berzikir maka nampaklah qurbullah, nampaklahnya dekat dengan Allah. Nang memalak itu makhluknya seorang. Allah kada pernah berjauh lawan makhluk. Allah kada pernah kada ingat lawan makhluk. Nang mengulah jauh itu adalah makhluk itu sendiri. Kita seorang mengulah jauh. Kemudian yang seterusnya belum. Ini jusidin ana inda dhanni abdi wa ana ma'ahu haitsu dzakarani. Nah ini dalilnya ana inda dhanni abdi, ujar Allah aku inda dhanni abdi, ketika di mana sangkaan hambaku dengan aku, ya Allah. Jadi makanya bila orang husnudzon, ketika ditimpa apapun kemudian timbal balik makhluk ini baik sangka lawan Allah, maka sesuai dengan sangkaan untuk yang dijadikan kesan kita. Bila kita menyangka kada baik, jangan salahkan Allah ketika menganggap kada baik. Akulah kalau usia, akulah kena, usia, akulah kena. Mulai menyangka-nyangka itu dah. Itu hati-hati yang mungkin usianya terjadi, jangan disadahkan Allah. Ah iya, dia takdirku lah sakit banyak orang malah takdirku. Kada tergantung kita juga. Anda dhanni abdi, ya Allah. Apabila kita nih bersangka baik dengan Allah, maka hasilnya bukan baik, walaupun hasilnya lah dekat lagi. Walaupun menjalaninya itu waktunya pahit. Orang minum jamu tuh lah, orang jamu minum orang lelakian nih, minum jamu kuat, jamu pengambangan nang situ dah. Itu ada yang paling bagus harganya 45, oh ini ya ujar lah lain belum ada ujar 45.000 ujar itu banyak pengambangan apa jamu pengambangan racikan sidin orang 45.000 ke 48 sekali bulan. Nah itu kan jus sebenarnya jamunya adalah di sini jamu pengambangan 2 kali pindah karena sidin sudah sama kenapa kerja model anna inda dhanni abdi wa ana ma'ahu haitsu dzakarani. Aku di sisi sangkaan hambaku dan aku jar Allah beserta hambaku itu sekira ketika ingat lawan aku. Nah jadi bila kita ingat lawan Allah, hanya kita ini merasa ada Allah. Jadi bukan Allah berjauh, hanya nang kada hendak mengingat lawan Allah. Kitanya kada hendak. Kemudian yang ke-8, as-saminatu isra'ul khafdati. Isra'ul khafdati di kutubil hasanati zakiri. Artinya yang ke-8, bersegera malaikat yang memeliharakan akan segala amal manusia akan menjauh akan kebajikan bagi orang. Ini 8 satu malaikat itu bersegera tentang kebaikan tentang yang bergerak. Malaikat ini banyak ada berapa? Banyaklah malaikat lah. Maka kalau dihitung ada jenang malaikat nang anu betul. Ada malaikat yang tugasnya itu cuma membawa aras, memikul aras. Malaikat yang memikul arasnya ada 4 bujuk, ada 4. Itu yang paling kenal malaikat tuh. Sampai Jibril aja ditanya, Mbah Jibril tuh kias lah Jibril mengepakkan satu sayapnya itu terbentang melindungi seluruh
langit antara barat minal masyriq wal maghrib, satu bentang halai, satu bentang sayap si malaikat Jibril aja. Kemudian ditanya ada lagi mengenal berlebihan nih, ada siapa malaikatnya? Nambah empat, enam menjunjung aras, tahmilul aras, ada empat malaikat nang mengikuti aras itu nang benar-benar. Itu kada kekalahannya Jasidin, sayapnya itu lawan sayapku, lebih ganal lagi halus benar aku nih dalam bergantung lawan yang malaikat nang memikul aras dari. Bila ini adalah kita ini digambarkan dalam hadis, ada malaikat yang bersayap, pasti kepala kita ini memikirkan manusia, berbentuk manusia, tapi bersayap. Ada yang di bareng-bareng di orang banyak. Dalam yang di orang itu sebenarnya atas gambaran-gambaran itu ya, kadang menyamai dengan aslinya. Sayapnya tuh sayap kayak burung kan, kadang kalau dilihat ya, kada tahu. Nanti masuk sayapnya itu persis kayak burung, berbulung kayak burung tuh ada kalau dia berapa yang dikehendaki dalam cerita ini, hadis ini, riwayat ini, malaikatnya sayapnya apa yang penting bersayap. Selesai. Kalau sudah cari-cari banget malaikatnya, sayapnya itu nanti apa? Di kalaunya ciri-ciri ada biasanya kayak kita bisa mencirikan Dajjal yang ada di dalam hadis. Nah, Dajjal ini versinya macam-macam orang mencirikan, tapi yang paling banyak itu Dajjal ini ada mau menyampaikan mata satu loh. Nah, dalam riwayat hadis biasanya ada tetap mata sini dua, tapi satunya model kayak cicak. Ada juga kayak itu, mereka kuruk sebelah kita. Membantu berjalan di sini mulai kayak cicak, ada normal. Orangnya kada normal berjalan. Bagi orang yang imannya masih kuat, terlihatlah di dahinya itu al-kafir, bertulisan. Bagi orang yang imannya masih kuat, bagi imannya yang sudah pindah-pindah itu kada melihat orang tulisan al-kafir tadi. Orangnya tuh terkenal kada juga, berjalannya orang biasa aja, gagah kada, puas kada. Pokoknya jelek sebenarnya tidak jalan. Berjalannya yang tidak kencang, karena kayak orang normal. Tapi kehebatan Dajjal yang diberi Allah itu luar biasa. Ada dalam satu wilayah memandahkan bebuan ikan, bebuan tiang bisa bila mau melompati aku, hendak apa aku kabulakan. Itu Dajjal sampai banyu nang asalnya larut ke arah sana, namun Dajjal hendak mengarahkan bubulin kawan. Jadi pemutar asalnya ke situ, Dajjal banyu ke sana pulang mengalirnya langsung memutar. Nah itu di situ kena gonjang ganjing mengarahkan Islam kita nih, umat kita nih kena umat Nabi ini gonjang ganjing. Yakin lawan kada yakin tuh. Jauh bang masih itulah masih banyak tanda-tanda yang paling datang. Al-Quran kena di masa habis zaman ini yang sudah pada kiamat itu nang kaya sekedar riwayat cerita. Bila hendak melihat Al-Qurannya pun ada di museum, tidak lagi dipakai di rumah, tidak lagi bisa nama ngajinya. Bahari ada nama kitab pengarangnya Al-Quran, mana melihat cari di museum dia ada. Modelnya itu sudah tanda-tandanya, tentang lain pulang tanda yang paling banyak sudah datang itu zaman akhir, tanda akhir zaman, tanda akhir zaman itu sudah dipilih tanpa malu. Salah satu mungkin dia sudah mulai tanda-tanda nang kaya hewan disebut dalam hadis itu nang kaya hewan. Ada peduli lagi bila nafsu datang berzina. Walaupun di pinggir jalan orang banyak melihat, orang yang melihat yang suka, yang menggawi kesukaan, itu tanda-tanda akhir zaman. Karena macam-macam sudah datang, kalau Dajjal itu sudah parah macam-macam kena datang. Batas taubat kita akhir kiamat kena ketika matahari itu sudah tenggelam di barat, kemudian besoknya
muncullah di barat, tenggelamnya di timur. Setelah itu kada bertimbulan lagi matahari. Kada bertimbulan lagi matahari. Gelap gulita selawasan. Ada enam riwayat membenarkan sampai terjadilah hari kiamat. Karena batas disitulah siapa-siapa yang hendak bertobat masih bisa diterima taubatnya. Bagi makhluk berindividual lah, jatah taubatnya namun kau diterima ketika rohnya masih di dalam jiwa sebelum batas di kulkun tenggorokan. Ketika dicabut roh tuh, bila masih batas di tenggorokan itu masih kawat taubat diterima. Tapi bila roh sudah sampai di tenggorokan batasnya, itu kada diterima lagi taubat. Malaikat itu mencabut roh itu mulai batis kan, mulai kepala kan? Adalah biar mendengar. Jadi malaikat itu malaikatul maut ini semalam ada WA. Semalam ada WA dari sipir mencabut roh makhluk ini, dicabut dari ubun-ubun atas kepala, dicabut tunggal di gigitan. Makanya bila orang meninggal itu dinginnya mulai bawah, mulai batis, dingin benaik sampai ke pusat. Nah, ketika sudah roh itu batas di sini, sisa di sini lagi, ini batas manusia bertobat. Tang dikasih tenggorokan, biar bertobat apa aja lagi rawat lagi, tidak lagi ampunnya. Tapi masih bila sampai misal andai kata sampai di tuhut masih di sini jangan mati, rohnya tuh keluar sampai di sini nah masih cabut. Lalu diandaki Allah takbir bertobat di situ, itu masih diterima tobat. Tapi bila sudah di sini, harapan adalah bumbunan lah untuk ada diterima lagi. Malaikat maut itu sebenarnya mencabut itu bilanya inilah belum menggambarkan. Malaikat maut ini lawan umatnya dari Muhammad itu sudah paling lemah lembut mencabut. Tapi bagi kita menjadi lemah lembut itu, namun ada makhluk ataupun umat Nabi Muhammad yang lebih banyak maksiatnya daripada baiknya, itu dicabutnya paling halus. Tapi rasanya nang kaya mencabut pohon bambu dari ujung daun. Ini tinggi loh, paling itu naik tinggi, tapi mengguyang mulai atas. Lambat kalau tadi akarnya ternyata cabut. Tapi kalau paling ini mengguyangnya mulai para batang bawahnya ini akar itu setemat kata cabut. Tapi bila diguyang mulai atas lambat sama kemari ke sana kemari dulu, hanya mau tercabut akarnya tadi. Bagi umat Nabi Muhammad SAW yang banyak berbuat kebaikan, baik itu kebaikan hatinya ataupun kebaikan luarnya, yang kelihatan itu namanya mencabut rambut dari tepung, berasa ada mencabut mengambil rambut dari tepung, ada berasa. Itu cara-cara orang meninggal amun kawa tuh makanya mengangkung lah nanti Allah alam lah kawa katanya nambah izin dulu mana mencabut roh kita tuh berizin malaikat mautnya biar yang mencabut hari ini boleh lah kalau nana mencabut roh biar hari ini makanya kamu berizin luar biasa, berizin malaikatnya hanya mencabut kita VIP banget tuh, hanya mencabut berizin. Jadi bilanya yang ke-8 ini di sini Isra'ul Fadlati bi kutubil hasanati dzaki. Malaikat itu jin bersegera akan memerintahkan segala amal manusia yang ketujuh berzikir kebaikan bagi orang yang ketujuh melakukan zikir. Zikir itu la ilaha illallah, Allah Rahman ya Rahim, Al-Husna Taqawadu. Bila orang bermursyid biasanya hanya dibikinkan atau ditartibkan oleh keburuannya zikirnya, dia bikinnya nah inilah sehari ini
sampai sini kita zikirnya yang berikutnya yang ini itu ada manusia biasanya orang zikir di kawal. Kalau 6 orang beriadah mau keluar di kamar itu biasanya orang guru lagi. Bahari ada di kebun bunga atau perguruan tarekat Junaidi al-Baghdadi. Jadi itu sampai menerima di dalam itu apabila ada hendak riyadhah zikir, riyadhah tarekatnya lawan berkeluar, kamarnya pun ada disiapkan sidin. Jadi sidin nang membimbingnya. Karena setiap tarekatnya kalau ada dibimbing oleh perguruan, karena sasat di tengah. Sasat di tengah itu kenapa? Karena didatangkan kelebihan bagi anak muridnya yang berzikir masalah mengambil tarikatnya tadi. Zikir terus menggawi ada kamarnya sudah siap. Itu karena didatangkan ujian bisa ini kena berjalan di dinding ke Spiderman ataupun bisa bermawang di atas angin ya modern ujian itu datang apabila itu kena ada dibimbing oleh perguruan sesatlah di tengah kelebihannya tadi ini memandang kelebihan itu kena akhirnya terpaku di situ apabila ada guru yang membimbingnya itu lewat kena kartu duri lagi lewat. Yang ke-8 tadi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ke-9 ada satu ya ba'dus syaitanu minka. Apabila orang mengangkat juga berzikirnya jadi malai syaitan itu ada ketujuh barang. Jadi bila hendak menjauhkan syaitan banyak berzikir. Syaitan ada ketujuh barang. Bila pian ketujuh makna akan membaca Al-Quran pun syaitan terdapat ketujuh barang. Ketujuh makna akan membaca Al-Quran syaitan yang tidak mau barang. Kalau bapak jelek sudah bawa jelek setan aku berjauh sudah berikut sudah sifat setan melawan sidinnya. Kalau lawasan sudah memberi kiti itu sama kayak dalil itu bujurlah dalil dalam puasa bulan puasa itu memang dasar di belenggu mengarangnya setan terkutuk itu memang di bulan puasa tapi masalahnya itu sampai sebulan sudah jadi setan makanya apa cara setan itu lalu terbiasalah kita satu bulan dari itu dasar di bulan dasar itu lagi setannya tapi sudah dibiasakan setan sudah 11 bulan itu jadi amalia beri kita ya sampai sebulan lah apa juga libur aja biar bebuan iblis setan sebulan aku libur 11 bulan aja karena begawi dulu pul yang malam iblis ini pul yang gawiannya sekali berteman gaji itu tuh bukan malam ini bulanannya dapat pul gawiannya 24 jam mengganggu itu pada gafalan. Jadi ya ba'udus syaitan minka maka syaitan itu akan menjauhi orang yang ketujuh mengamalkan zikir menjauhi orang yang ketujuh mengamalkan. Syaitan ini ya sidin inya ketujuh bebarak lawan orang yang sering lupa lawan Allah. Yang ketujuh bahasanya di sini malah menunggangi itu maksudnya apa? Kita ini bila sudah ditempel si syaitan berarti kesana kemari itu orang syaitan lubang sudah. Kada berpisahan laginya berikut kayak tukang. Ada lagi nih sudah berpisah dah. Nah ini nanti ketujuh siapa hamba-hamba yang kada pernah lalu mengingat lawan Allah. Hamba-hamba yang kada pernah lalu mengingat lawan Allah. Mengingat lawan Allah itu apa? Yang paling penting itu dalam hati selalu ingat. Mengamalkan malati dalam hati selalu ingat. Walaupun untung biar kada berpikir, tapi hati biar selalu ingat dengan afalnya atau apa nanti ulah oleh Allah lawan kita. Itu zikir orang tafakur duduk di kurung namun tafakurkan makhluk ada tuh ambil rokok samsu sebelah rokok kira tiga itu melamun tapi nanti lamunkan sini lain janda nanti lamunkan sini nanti apa kuasa Allah Ta'ala
kebanyakan kita kopi rokok sampo wadai pais mendilamunakan berbeda lagi aku kan maka wadah si apa tadi di simpang Udin itu ya bagus barangnya ya itu nang dilamunakan. Nah itu orang nang balamun karena berikirlah Allah walaupun satu saat itu maksudnya walaupun satu menit yang bertafakur itu dikategorikan sama pahalanya sama apabila dengan orang yang ibadah selama 1000 tahun. Umur kita paling panjang 80 ataupun 90. Tapi bila orang melamun satu menit memikirkan kekuasaan Allah, melamun satu menit memikirkan kemuliaan Allah dengan cara melihat makhluk-makhluk yang ada ini. Jadi bila kita memikirkan ngarannya kemuliaan Allah lawan kekuasaan Allah itu melamunnya dengan melihat mata kita lawan makhluk yang ada. Nah itu caranya melihat makhluk yang ada nih. Biar mengikuti sambut luar biasa nih Allah punya sambut nih halus saja orangnya tapi bang. Lihat itu. Ini samut nih malam mata kita aja namanya mata sudah berkacamata nih kaur bisa dapat lihat samut bulan halus tadi. Coba biar dikirakan nanti apa Allah ulah sel-sel dalamnya tuh tulang betisnya, tulang matanya, lagi apa kornea matanya, lagi apa maulah akan tadi tuh. Jadi kawal sempurna benar samut halus tadi. Ada yang dipicik sedikit mati. Amun kawan hidup bergerak tuh berarti hebat benar tuh Allah maulah samut tuh lah. Dihaluskan lagi tungau. Halus lagi cucunya tungau. Akhirnya Allah maulah ada luar biasa. Nah, itu nanang dipikirkan kita nih ya malam pun nanti dipikirkan si janda itu enggak. Bila orang yang sudah kawin kan dicarinya janda ada lagi nang gitu gadis tuh biar janda tuh bang. Dipikirkan kita nyaman jadi janda aja. Bicara. Mungkin subhanallah orang saya kita sudah nyaman dari itu jarang dengan kita ini nang boleh kopi merokok itu tafakur Allah jarang benar. Pada kau seberatan tanda tuh biar melihat kau jadi tafakur berpahala terus ya melamun berpahala ya gitu ada melamun nang sia-sia melamun berpahala. Jadi yang kesembilan menjauh daripada setan. Setan ini menjauh daripada orang yang ketujuh bagi wallahu a'lam bishawab sampai 9 ya sampai 35 ya sampai 35 kemudian karena seterusnya itu ini ada berzikir pulang. Karena mau habis ini hantar aku pulang kumpulkan dikit nggak boleh cuma 20 bentuk enaknya pikir bang kita ambil sifat 20 ini ada di kitab tidak bisa ada kitab yang sifat 20 nanti bisa kerja tidak yang awal sifat 20 itu yang ambil kitab harap melayu dia nyaman. Akhirnya kalau sudah terbudik sifat 20 itu membudikan yang kedua kalau insya Allah kedua itu biasanya terpaham sedikit kan bedanya terbudik kedua kali itu. Namun hendak dua panjang umur karena tidak sudah tuntung sifat 20 bila masih tidak ada paham ulang ya ulang sampai beberapa kali itu ulangi hanya sampai kita memberi kit di dalam tapi memang ya itu ulang belajar itu dia pada diwajibkan paham yang penting dia belajarnya paham akhirnya diangkat dulu gurunya juga banyak belajar sampai yang mana ini yang belajar pada paham lalu misalnya bisa wujud saja apa kenapa kita ini kalau paham otak memikirkan berbuat-buat namun misalkan di sini yang supaya harus terlalu berhikmat kepala jadi berpikir nanti apa Allah habis itu wujud nanti apa jangan terlalu berhikmat yang penting belajar aja karena Allah bisa aja mantul pahamnya itu jadi diri dan agak juga penting dia baca kerja atau tuh majelis mana di mana majelisnya masih bagus dia dulu panjang kita ada program
adalah hendak belajar kitab Nurul Hafiz, selesai kitab kitab dulu ini. Ada kitab Nurul Hafiz itu bahasa Arab ya, tipis saja juga. Itu aku jatuh ya, cuman itu sudah selesai bikin belajar dalam apabila belajar dalam itu kata kau dia taswakan ke lahir dulu dalam tukang dulu nanti ajar harus terjadi kotakan di lahir dulu di dalam aja. Tapi bagus kita yang santai-santai aja gitu fardu ain aja nanti kita kaji fardu ain 20 paham sudah sifat apa namanya wajib nomor buah era itu sudah paham kalau dia marah kapan bagus lagi bila dia ngomong marah sifat 20 itu dia jadi wali namun kau marah sifat 20 di realita di kehidupan kita tuh nggak terpakai sifat 20 itu kau bandingkan yang zikir 24 jam sudah guring pun hati dia berzikir dan Allah itu sudah sifat 20 orang bahari jadi wali sifat 20 jam nanti kita ini macam-macam dikaji segera jadi wali ya dikaji jadi wali itu jadi wara ada memang amaliyah yang mau lagi jadi wali tapi sekedar amaliyah sama kayak ada amaliyah yang maulah kita sekira tamimpilah Rasulullah tapi itu sekedar amaliyah mudah-mudahan amaliyah itu kau termimpi gitu sekedar amaliyah saja Allah bisa pula minta halal terita kalau ada salah dalam perkataan dan perbuatan Allah mudah-mudahan usaha kita diampuni Subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan kampung kita diamankan dari bala musibah ujian dan cobaan mudah-mudahan kita selalu diakui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai umat sidik amin ya rabbal alamin al-fatihah alhamdulillahirabbil alamin amin ya Allah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin sallallahu mubarak ala sayyidina وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم محول الحول حال الى سنه اللهم مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم